Chabwino, yeah, tinafinya batani pena pake, timayenda kuti tifinyeso kuti tiyambireso. La Mulungu pa 23 July 2023, kuchokera ku kanema wanu number 1 Times Television, poyinyadira timati TTV, tabweranso ndi program ina ya Hot Current, program imene timabwera pano kuti tizalankhule ndi anthu amene timasankha m'mipando nkumawuza mmene zikuchitikira mdziko muno. Kodi Amalawi akukambirana nkhani zanji? Nkutheka kuti kumipandoko nkhani zisizimafika, nde timabwera pano nkuzawawuza iwowa. Pochita izi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Dzina langa ndine Ndevu Zamwaye Wonder Msisya. Mmene tinalonjezera sabata yatha pompano, tidanena kuti tikamabweranso pano tibwera ndi mbali ziwiri kuti tizamve kuchokera mawu ochokera mkamwa mwawo. Nde posachulukisa gagandiwa, tabweradi ndithu ndi program yathu ya lero kuchokera ndithu mbali ziwiri. Mbali yoyamba, kudzanja langa lamanja ndili ndi Honorable Moses Kunkuyu amene amalankhulira m'malo mwa boma. Iwowa ndi a Minister of Information komanso government spokesperson. Ndakulandirani, olemekezeka. Thokoza. Kumanzere kwangaku ndili ndi Honorable Shadrack Namalomba amene ndi amene amalankhulira chipani cha DPP, akuti ndi a spokesperson iwowa, komanso amalankhulira president wakale wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndakulandirani, Honorable. Zikomo kwambiri ndithu. Tidalonjeza Amalawi kuti tibwera pano kuti tizaunike kuti kodi ngati dziko tikuyenda bwanji. Ndi nkhani imene tabwerera pano, nde tifuna tizimva kuti kodi inu mukuona bwanji, ma solutions ndi chani? Chifukwa tikapeza mavuto, yes, komano ma solutions ndi chani? Nde posachulukisa gagandiwa, tiyamba ndi kolamula. Akunkuyu, timati mukamapereka malonje kwalandira Malawi komanso tikhale tikuyankha funso lokuti kodi mu zaka 3 zimene mwakhala muli mboma tayenda bwanji ngati dziko, kuchokera 2020 ija kuzafika pano 2023? Zikomo kwambiri. Ndithokoze chifukwa chakuti mwatipatsanso mpata okuti lero tikhonza kukhalanso pa program iyi, komanso ndithokoze olemekezeka Namalomba chifukwa chakuti apezeka program ino lero. Nanga sabata yatha munalonjeza kuti tikhale limodzi. Ndidongosolo labwino kwambiri lokuti pamene mukuyankhula ndi mbali ina nkumayapezanso mbali ina idzitha kuyankha pomwepo, chifukwa mukazisiya mokuti mwangozikambirana nokha, nthawi zina zimaoneka ngati kuti mwatenga mbali imodzi. Ineyo mwapaderanso ndikufuna ndiyamikire chifukwa chakuti tikabwera muja tinabwerera sabata yatha, komanso nthawi zina timakamba za yayi, wena adatonongera dziko, wena ayi adasakaza. Koma kamakamba osakazayo palibe, zimakhala ngati kuti mukuchita. Nde mwati osakazayo wabwera? Kodi sinafike tu 10 yanu? Phuma bwanji, Namalomba? Inunso tikupasani mpata mulango. Ndi Hot Current tu. Etu. Ndenanga siona busa angopereka moni. Izikhala hot. Inde. Nde mwati ndifunsa kuti osokoneza abwera? Yeah, muyankha zimenezozo ikafika nthawi yanu. Chabwino. Yes. Ndimatero kunena kuti ngati tumaloza chala kuti anthu adabera dziko, anaononga dziko, ndi nkumati anthu akewo ndauje ankaononga dziko pobwereka zindalama mosakhala bwino, komanso chiyendetsedwe chawo cha boma chosakhala bwino, zimakhala ngati kuti wayipezerera microphone, ukuyankhula chifukwa choti zako weni wake kulibe. Koma ndakondwa tikamakamba za amene adasakaza dziko, nkutheka kuti lero ali pafupiko. Osakhala kuti osakazawo ndi amene ali mu studio muno, koma kuti amene akhonza kuyankha m'malo mwa amene timawaloza chala kuti ngosakazawo. Kodi mmaloza mpaka na pano mumaloza zala kuti pala? Mmene tilili boma panopo, tikamanena kuti zinthu zinasokonekera, zimene Amalawiso adavomereza kuti zinasokonekera, ankanena zochotsa mboma chipani cha DPP, ndiye kuti amene alipo olemekezekawa ochokera ku DPP iko zithandizira kuti zina mwina timayankhula zongonena, koma akhoza kuyankha kuti ayi, zimunama, osakazawo ndi inuyo. Chabwino. Komanso ndimafuna, popeza dakali mwezi wa Julayi umene timakondwerera ufulu wathu, ndimafuna kuti ndiwafunirenso zabwino zonse olemekezekawa komanso mbali yonse ya ku DPP, ufulu odzilamulira umene tapanga attain ngati Malawi pa 6 July. Mkati mwa mwezi wa Julayi omwewo timakumbukiranso pa. 20 July, pamene anthu ochuluka okwana 20 kuchigawo chakumpoto adaphedwa mu 2011. Ndi ndani? Ayi, adaphedwa akupanga zionetsero. Anthu amene aja mwezi wa July yenso timawakumbukira. Ndizosangalatsa kuti lerolo ndi Amalawi tikumbukira mizimu imeneyo tili limodzi, tonse pano limodzi chomwechi. Chabwino, mwina muyambe chocho chifukwa nkhani zinzambiri. Tibwera kuti mune kuti adaononga, mutiuza chani adaononga. Tikulandireni. Mwamva amene alankhulira, amene amayankhulira m'malo mwa boma mu zaka 3. Ntafunsa tayenda bwanji? Tikukumbukira anthu 20 amene adaphedwa. Lero tili ndi mwayi, tili nanu amene ndikudiyesa kuti nkhani njani, komanso mudafunsa funso limene tsopano mutha kuyankhani kuti zimene mudaononga, zimene akuvutika nazo awokonza. Ana Malomba, takulandira. Tayenda bwanji mu zaka 3 zimezi awo akuvutika kuti akonze zimene mudaononga? Zikomo kwambiri na Wanda, komanso ndithokoze kuti anduna olemekezeka Kunkuyu tili nawo mpulogalamu ino. Ndinaonera program yawo ya wiki yathayi, anthu awiri mutapanga, ndi ndinati ayi, ndinalakwitsadi osabwera, koma ndibwere chifukwa mawu awo amakambanso nkhani yomweyi yakuti adapeza zinthu zitawonongeka ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Komanso mukafunsa kuna kuti tayenda bwanji mu zaka 3zi, ndiyambano kuyankha chifukwa iwo sadafotokoze kuti kodi tayenda bwanji ife olamuliridwa, kuti talamuliridwa bwanji, mavuto amene tikumana nawo Amalawi kodi ndi mavuto a mtundu wanji. Ndiyambe chonchi kuti pamene timatuluka mboma, ngongole zimene tinasiya, sakunena tinasiya ngongole, ngongole imene tinasiya inali 4.1 trillion Malawi kwacha. Mmanifesto mwawo mwa iwowa, Malawi Congress Party manifesto, kaya mwina mwake anali ali ku Malawi Congress Party, fa iwo ayendayendatu apo. Anali ku PP, anachoka ku DPP kudzalowa kachipani kawo, kudzalowanso mu PP mo, kenaka kudzabwera Malawi Congress Party. Ndiye sindikudziwa kuti mmene amalemba Malawi Congress kujeni manifesto ya Malawi Congress Party andunawo analipo, koma manifesto yawo ya Malawi Congress Inu Party munawerenga? Kwambiri. No. Ndipo ndimaganiza kuti Mafuna kutsogolo kuno mulowe MCP. Programu ino kuti ikhale yokoma bwino, mwapemphe andunawo adzibwera ndi manifesto yawo ndikunena kuti chakuti tinkati tidzapanga chakuti pa masiku akuti akuti, koma lero kuti tapanga chani? Ndi adzinena kuti ah, tapanga chakuti kapena talephera chifukwa chakuti chakuti. Chabwino. Ndimafuna ndibwere pa nkhani imeneyi ya ngongole. Mu manifesto mwawo anafotokoza kuti iwo aona kuti kuli 3.5 trillion imene boma la DPP lili nawo pa nthawi imeneyo mu 2018 to 2019, koma pamene timachoka ife inali chani? 20 mu 2020 inali 4.1. Ngakhale anduna akale amulusu popita ku parliament anakavomerezanso kunena kuti ayi, ife ngongole imene tayisiya tayipeza ndi 4.1. Ndiyeno kodi ifeyo a DPP ngongole imene tinayipeza kuchokera ku boma la yawawo la PP, chifukwa analinso anduna udindo komwewo pa PP, tinayipeza ndalama zija zingati? Ndalama zimene tinazipeza kumeneja zinali 2 trillion ngongole. Tikutengeratu kumbuyoku, adatikhululukira azungu aja, adatikhululukira 2006, tidali 00, kusonyeza kuti 206 ija Bingu wamba kulamulira DPP, kudzasiyana ndi Mai Joyce Banda, nkudzafika ife mu 2014, tinapeza kuti kuli chani? Inokha 2.5 trillion Malawi kwacha. Mukachotsera mu zaka 6 zimene DPP yakhala, from 4.1 ndi 2.5, mupezera kuti ndalama imene takongola, anakongola DPP ya Professor Arthur Peter Mutharika ndiyochepa kwambiri, mwina mwakenso 1.6 trillion Malawi kwacha. Ndiye muonene kuti kodi kuchoka ipa 2020 atalowano boma la Tonse government lakongola bwanji? Tikunena panopa ndi 80 trillion Malawi kwacha, kusonyeza kuti on average chaka ndi chaka akhala akukongola in excess kongolezo, kukongola 1 billion, 1 trillion, 1 trillion, 1 trillion, 1 trillion. Ndikapeso chonchi kapena kuti ndipereke mafiga chifukwa ndi ndaloweza. Komano mwina Chaka tiziyenda choyamba kumasangasanga. 800, ndifotokoze. Yes, tiziyenda kumasanga. Chaka choyamba 820 chakuti billion, chaka chachiwiri 820 chakuti billion, chaka chachitatu 1.3 trillion. Tikunena chaka chinocho it will be 1.5 trillion, kusonyeza kuti ndalama zija zachokana pa 4.1 trillion paja zikuthamangira chama 8, chama 9 trillion. Kodi ino tsopano pakati pa ife? A DPP ndi pakati pa anzangawo achipani cholamula cha Tonse Government, wawononga dzikoli ndi ndani? Amalawi adziyankha funso limenelo. Kunkhani ya chuma kumeneko. Kunkhani yacho anayamba kuti kukongola ngongole. Kuti makongola kwambiri, yes. Makongola kwambiri. Mosakaza. Eya, komanso tikapitira pene kuti dzifunsa kuti no, ife takongola ndalama zati, ntchito za manja athu ndi ziti? Tisonyeze kuti dakongola, timakongolera chani? Ndiye tikuwuzani, muona zimene dakongolera ife. Msewu wakunkhata uja mauona amene tikuwuzani Bingu Stadium, tikuwuzani Bingu Komano Hot Presidential mwina Hotel. moti Tikuwuzani moti bypass. anamalombo Tikuwuzani muzindilola bypass. kuti tiyende mwamsanga. Zikomo, zikomo. Mukukana kuti simunakongole ndalama mosakaza chifukwa in 6 years mudakongola 1.6 trillion. Figures tell. Figures I have demonstrated. The minister has failed to demonstrate. Akungokamba kuti Anduna. akaononga. Anduna, within 6 years the DPP government, according to Anamalomba, adabwereka 1.6 trillion. Inuyo in 3 years you are averaging akuti about 1 trillion. Pano pati achoka pa 4.1 imene mudayipeza, pano tili 8 trillion. We've doubled that amount. Pamene pakusakaza ndalama ndi ndani? Andiso mmakamba za ma broken systems amene munapeza, ndi chani chimene munapeza that way Yambe broken? Kunena kuti mtsogoleri, ndawamvetsera ufotokozo olemekezekawo. Akamba nkhani ya ndalama zimene zinabwerekedwa mu nthawi yakumbuyoku, ndi akutchula ma project amene adachitika. Akamba za BICC, akamba za Presidential Hotel. Iwowa kunalibe borrowing imene akunena iwowayo. Akukamba yoyambira nthawi ya Professor Peter Mutharika, ifanena zokuti zimadazipeza kuyambira nthawi ya People's Party. Koma ma project amene akutchula opanga justify borrowing ya apapa ndi akumbuyo, chifukwa inu simudabwereke ndalama nkuwapangira BICC. Liti mudabwereka ndalama nthawi ya APM Mwina tisanapite kumeneko, chifukwa chokuti Koma tsono, tizifunsanafunsana, ine ndimafuna muyankhe. Tsopano mverani, Honorable, mverani. ndikuyendesa program ndineyo. Iyayi, ndikuyankhatu zimene mwafunsa. Mukumbukira maminitsi amene munaperekawo? Yes. Ndiye ndiyankhe. Yes, nanga inakufunsaniso funsoso. Funso mwalifunsa kumapeto, ndiye ndiyankhe kuyambirira za ma borrowing. Zipita kufunso lanu. Ngati mufuna iziyenda choncho. Yes, yeah. Komano you allow me kuti ine I'll be moderating. Okay, ndiye musamatalikitse chifukwa choti mufuna mudziti wina akadayankhe mudzili. Yeah, akomano awawaso ndizayimisa chimodzimodzi zimene ndingakuyimiseni Then so that at the end of the day. What is it that you want me to I wanted respond you to? To respond to the fact imene abwera ndi awa kuti within 6 years. Nanga ndizosiyana chani chimene mayankha? Okay, yankhani. Ndimayankhatu kuti apanga justify borrowing yawo kuti anapangira BICC, koma iwo akudalibe, sanalinso MP mmene zimachitika zimenezo. Kodi panopa tidzinyozana chonchi? Kodi kunyoza ndinako? Zimene mukanena kuti ine sindali MP, sinali wakuti. Inunso simmanena kuti awa adali nthawi kuti nthawi imeneyo. Tiyankhule chonchi kuti programu iyi ikhale hot ndithu. Nkhani siyo. Nkhani si ya program ya hot, ni nkhani yokuti tiyankhe Nkhani mfundo, ndiyo mafunso amene zili pamene. Kapena ndifunse ine, inu Iya, inu simufunsa. Ngati muli mbali imodzi. Iya. Inuyo muli mbali imodzi. Anamalomba, Inuyo tiyankhe muli mbali tiyankhe imodzi. mafunso Andifunse ine. apa. Iya, inu simufunsa funso. Wotsutsa ndine. Inu simufunsa funso. Wotsutsa ndine. Inu simufunsa funso. Wotsutsa ndine. Inu simufunsa funso. Wolamula ndi awa. Inu simufunsa funso, inu simufunsa funso. Iya. Honorable Minister, Anamalomba, khani pe. Honorable Minister, within 3 years imene Tonse administration yakhala mboma, yakongola almost 4 trillion, kuphatikiza 4 trillion imene munayipeza ija, 8 trillion. Akukongola mosakaza ndi ndani? You accused awa kuti amasakaza. Tikayang'ana mafiga wawo, pakusakaza ndi ndani? Ndalama zimene mwakongola tapanga nazo chani? Poyankha nkhani si ujeni, si ma figures, nkhani ndi context. Okay, give us the context. Ndiye context ndimene kuyambirira kuti tisapange justify borrowing yakumbuyo ndi ma project abodza. Chachiwiri, borrowing imene imachitika kumbuyokoyo, kodi yasiya bowo lanji that necessitated further borrowing? Chifukwa anatchula za ma project amene akuti akupangawo, koma tikakumbukira, iwowo akudziwa mwina kuchokera zimene awerengapo kuti kudabwerekedwa ndalama 850 million pa Afrexim pompa, sidadzere ku parliament. Idapanga cha ndalama? What did that money do? Komatu you are not going to answer a question by asking another question. No, Mr. Msisha. Yes, Honorable. Tikukamba zakuti ngati panabwerekedwa ndalama imene parliament sidayidziwe, ndalama nkusadziwe chimene yapanga, it means pali bowo. Bowo limene lija mulipanga fill bwanji? So you are justifying kuti mmakakongola ndalama zina chifukwa chokuti there was some money that you need to pay back. Is that what you're saying? Because isamakhuluwike tikamafuna kuyankha funso. Sono mumvetu, if there is a chibwenje chimene chapangidwa create, chibwenje chimene chocho mukhoza chipanga fill pobwereka. Koma in this case, ndimayankhula ndi ST today, Secretary to the Treasury, ndandanda wa maproject amene amabwerekera ndalamazo ineyo andipatsa, ndili nawo, tiwapatsa Amalawi komanso olemekezekawo, nkuti no nthawi imene ali ku Parliament. All those projects we are passing through Parliament, chifukwa ngati anavomereza ku Parliament, tiye nditi tibwereke zimenezo. Iwo anali gulu limenelo chimene amatchula kuti akabwereka. Ndakuta ndi chani? Amakambirana project kuti project iyi tikubwereka limodzi boma, tikadzanena zokuti boma ndi uyo ndi uyo, ayi, koma kuti tikabwereka zinthu zisabedwe. Honorable Minister, with due respect, you started this issue about the money. Kuti awa amabwereka mosakaza. Inu mwabwereka mwanzeru? Kubwereka mosakaza nkubwereka ndalama nkuserozera pene yapita. Inu zimene mwabwereka zapita kuti? Mboni ndi apo, zimabwerekedwa ndalama zikudzera ku Parliament. Nkumakatani nazo, tikapange ma project awo. That's what has been happening. So borrowing iliyonse imachitika pano ili ndi ndondomeko yake, zinadzera ku Parliament, tiye tonse tibwereke ndalama iyi, tibwereke, ikapanga chani, ikapange izi izi. Tikufunsa kuti 850 million idapanga chani? So the problem is kuti awa adabwereka ndalama imene sinaduse ku Parliament, imene sizikudziwa kuti idapita kutiko. Ndalama imene mudabwereka idadusa 850 billion imene akukamba Honorable $850 Minister. million dollars. Million dollars ili kuti idapanga chani, Honorable Namalomba? That is an allegation. It is an allegation. Let him produce evidence that we borrowed 850 million US dollars and that money came through our banking system, inalowa ku Reserve Bank, inalowa kapena mmabanki, ndipo inasowa. That is a serious allegation. At the end of- All I know that the Reserve Bank imene imakhala ndi kapena mphamvu zoyendetsa dziko lino, ndalama kuti ziyenda bwanji, imakhala ndi different, what we call different instruments. I know that because from my background, The instrument you had. My background is that of finance, so I can maybe explain from that angle, but produce evidence, because you are making an allegation. Zimenezozo going forward, chifukwa choti at the end of the day Produce evidence, then at the end of the day- based on the information. At the end of the day, there are Malawians amene akutionerani. Afuna tikamachoka pano Produce tikhale evidence. titawuza. Yes. It's very important Ndani ya to produce evidence, evidence. Honorable Minister, mwina ibwereso, because Ibwere this is evidence, not our last our last program. Tell us kuna kuti But, 850 Anamalomba, kuli Amalawi amene akutionera padakali pano, amene akutimvera, amene padakali panopa akutha they are feeling the pinch of dziko lathu, economy yathu sikuyenda bwino. Can we agree kuti Tikuyendesa ndife- economy ya dziko lathu sikuyenda bwino? Tikuyendesa ndife. No, ndikunena kuti can we agree here kuti economy sili bwino? Our economy is bleeding. Honorable Minister, can we agree? Nkhani zonsezo again ndikuyankhani. Can we agree? Mr Msisha, nkhani yokuti economy sikuyenda bwino siyo tinazoti yes or no. Nkhani So sikuti yes or no. ndeti tiliyankha kuti Ndiye bwa kuti ukamayankha umene akupatsani zifukwa zimene zinthu zilili pamene zilipo. Komano At a given a president momwe amalankhula ananena kuti our economy is bad news. Kunena kuti our economy is bad news, and I'm quoting his words that he said bad news, what does it mean, Honorable Minister? Now, Help me what I'm understand. telling you is, for the sake of Malawians amene anamva kuti economy yathu is bad news kapena sili bwino, chimene anachimva kale, ineyo nkabwere pano kumodzi. Yeah, nimafuna kuti tikagwirizana pamene popo, then tifunsane mafunso kuti pakuvuta ndi pati. Mukupanga quote the president saying that, ndene nkabwere pano dzakamba zomwezo. Ine Okay, ndibwere so pano, our economy is bad news, Honorable Minister. Ndikudzandifunse mafunso. Zuvuta pati? Now ndikamabwerera kunena zokuti economy, ma effects a economy kuti ipeze kuti yayamba kusachita bwino, si zinthu za tsiku limodzi. It can never be. Awawa ali ndi background. Komano Amalawi anasankha boma lilipoli Nemukuletsa ncholinga chokuti mupange fix zimene adalakwa. Awanda. Dikani kaye. Yes, ndapasa mpata ya Yes. I know. Amalawi anasankha boma lilipoli to fix ma problems amene alipo. 3 years into power, what are you doing, Honorable I Minister, know to fix? kuti khumbo lanu ndilakuti program idzifanana ndi chokuti hot, hot, hot. Koma for the sake of Malawi, Ineyo, Honorable Minister, musandiphunzitse momwe ndipangire program, yes. Ndizisiyani mudzikhala. Yeah, because at the end of the day awa akukamba za hot, inu mukamba za hot, ine I'm just asking you mafunso. Ndiye mafunsafunso, simunalandire yankho. Ndikuwuzani kuti mukamayankha funsolo, Ndiye Amalawi adasankha boma lilipoli kwachosawa ataona kuti zikusokonekera. What is it that you're doing to fix the economy? Ndiye ndiyankhe Yankhani, yes. Ndiye mukandifunsanso lina. Iya, yankhani, ndikumverani. What I was saying chakuti mwafunsa kuti zimene zidachi economy, I was telling you kuti simasintha tsiku limodzi. When I start explaining this, you're cutting. Yeah, explain, honorable chuma minister. Chasokonekera, chimati chasokonekera chifukwa chani? Ngati madalira ulimi, kodi lerolo mulibe zogulitsa kumsika? Zachitika lero kuti zangochitika mulibe zogulitsa? No, past season simunakolole. What were the factors that contributed kuti musakolole, mukhale wopanda zogulitsa kumsika? Ndi economy timene. Ngati anthu akuti anasiya kupanga production chifukwa cha COVID-19, si chaka cha COVID-19 chimene mupange feel ma effects ake. Zimenezi zikupangana affect mpaka na chaka chakutsogolo kapenanso chinacho. Ndi economy timapangidwa affect mtundu umenewo. Now, when we talk of kumbuyo kumene tachokera, kuti ngati kumbuyo kuti mabwereka ndalama, ndalamazo nkusapanga invest, yafika nthawi yoti ainaka ndalama akuzifuna tidzibweza, tikuyenera kubweza kuchokera ku ndalama zochepa zimene tatolera pano. Now, ngati ubweza choyo ndalama zimene tatolera pano pazi, kubweza ngongole imene ilipo yakumbuyo imene sitinapange invest, tinangotenga nkudya kapenanso anadya anthu ochepa, don't you see that affecting our economy? Zipanga affect economy yathu. Ndiye tikapanda kuti tiyambire kumbuyoku, situti kupanga blame kuti we are not there to fix the system. No, part of fixing it, zimene mukumaona president ka Minister of Finance akupita ku mabanki kuja nkuti ngongole imene adabwereka anzathu, imene kwathuku sitinapange invest mu china chilichonse, koma yakwana nthawi tizikubwezerani, timafuna tikupempheni bwanji tipange restructure, chifukwa kuti ndalamayo pochokera palibe, sitinapange invest mu chilichonse. Mutilole malo kupatsani 4 kwacha pa mwezi, bwanji tizikupatsani 1 kwacha, komanso tidzayambe mwezi wa mawa. At the rate we are going, honorable minister, how long is it going to take us to fix our economy, kuti tiyambe? Chifukwa pali zinthu zina zimene tikumaonanso zimene zimatidabwisa kuti kodi are we going to fix? Yeah, amalize, because tili pa nkhani yomweyo. Ndibwera kwa inuyo, don't worry. Okay, how long is it going to take us to fix? Nkhani ya fixing economy simakhala nkhani ya tsiku limodzi. Mumayang'ana zimenezo, yes. Mumayang'ana ma factors amene angapange build economy, amene angabweretse turnaround on your economy. Ife ngati Malawi, kodi tili ndi zinthu zanji zimene tingagwiritse ntchito kuti tipange turnaround economy yathu? Timadalira agriculture. Kodi agriculture, ngati sitinachite bwino chaka chapitachi, tinganize kuti zinthu zibwerera lerolo? Tionetsetse kuti mu agriculture mo tichite bwino, because timadalira agriculture yomwe. Fodya chaka chapitachi tagulitsa bwino, kunalibe ma interruptions kunsika. We are hoping kuti alimi pena anakondwera. That kind of pace ipitilire, tikhale ndi ulimi wabwino, ma mega farms aja achitike, mining jateka regulatory authority in the mining sector ichitike. You identify growth sectors. In those growth areas ndimene mupanga chidwi chanu chokuti zochitika zawo, kaya ndi ku tourism, ku mining, ku agriculture, zitithandizire for a rebound, for a turnaround of our economy. Economy simungangonere switch of the button unless mwadalira kukupatsa ndalama kuchokera kunja, akupatsani chithumba. Zimene zikhoza panga replenish ma foreign reserves anu instantly. Koma ngati mukudalira kuti mupange homegrown industrialization imene kuthandizira kupanga build your economy, then you have to look at the areas zimene matolera ndalama. In this So case, we cannot it's put a time frame to this? You can't. You can't? You can't. So tizingokhala kuti mwina kusogoloko You can only have aspirations kunena zokuti chaka chino titachita bwino, ma mega farms akayamba this year, ndiye tipanga produce yabwino. Chaka chamawa ngati mining itingaitengere pa level ina, chaka chamawachi ngati our tourism sector can be grown by this percentage, tikupanga project kuti chomwe chathu chikhoza kukwera motero. Ana Malomba, mwati inu ndinu azamasamu, azama zowerengera ndalama. Our economy momwe ilili panopa is bleeding. A president atanena kuti ndi bad news. Kuamva anduna akunena ati si zinthu zoti ngangokonza panopa, ya kutanthauza kuti ngati tikuvutika ndi zankhani zachuma, mwina tilimbe mtima. Inuyo mudali mboma amene munaononga zinthu zimene akuvutikana kuti akonze apa. Amalawi atati kukhulupiriraninso, zingakutenge nthawi itali bwanji kuti mukonze zimene munaononga inuyozo, zimene akublemani kuti munaononga? I think first ndanena kale kuti sitinaononge zimenezo, Amalawi adziwe, ndipo ma figures samanama. Tinasiya ngongole ilipo 4.1 trillion, panopa ili chama 8 trillion. Kuti mwafunse ndalama zimene zagwiritsa ntchito chani, ndi zimene zimapita kuma butchery zija, akumakagula fertilizer, kuma pharmacy, Anthu akutenga ndalama mayendera, akumayenda kupita kunja, andunawo ndi azinzawo, a president pafupi pafupi. Ndalamazo ndi zimenezozo. Amene tikhoza kukhala panopa nkumangoblema. We can be playing ma blame games, yes. Lawonongeka bwanji? Tikufuna tikambe kaye, we should put things into context as well. Zimene zoto anthu zimene timapanga kumala kunoko, we are good at, no, honorable minister, we are good at pointing things. Inaonongeka, inaonongeka. We are saying kuti can we now provide Wonder, solutions? Don't, this program, I will provide a solution to a challenge which I have identified. Yes, and Now, I've identified. Yes, and you've explained it. Thank you very much. Which challenge have Zimene mukunenazo kuti awa makagula ku makapereka ndalama ku So, allow me to complete. That's why I'm saying, can we now say kuti No. how long would Give it take me, you? How many minutes are you going to give me? I'm giving you 2 minutes. That is Because enough. Yes. That is enough for me. Yes. Yes. Second thing, you have inflation hovering at 30%. When in 2020, when we live in government, it was 8%. What has happened? What are the causes of that inflation runaway? We have forex shortage now. When we live in government, it was 6 months cover. Right now it's less than 10 days. What has happened? We have unemployment. We have food insecurity. He knows that. What has happened? We did the same thing when we came in, and he was a minister. Tiziyankhula mchichewa kuti so Oh, anthu ambiri azitimvera, yes. Adzimva chifukwa nakasizi nzamasamba zimafika suchizungu. Yeah, akachizungu pang'ono pang'ono apodapo, yes. Mmene timalowa mbomamu mu 2014, tinapezanso mavuto ngati omwewa. Inflation inali cham'ma 37%. Ndiyenda nakuti 37 timasiya, mmene timatuka inali 8%. We were able to reduce inflation. Tinali anthu othekera kuchepetsa inflation, ndalama Ndi ndalama zija zaboza mmatenga kwa IMF, zaboza zija. Okay. Exactly. Tamvera, ndibweranso kumeneko namwe 2 minutes ndemo samani. Yeah, sindikusokonezani ya chifukwa mukamanena musamatione ngati kuti ifeso sitimakhamala munomo. Tiziyankhulana ngati tonse timakhamala kunkuno. Kama figure kaboza kaja timanamiza kwa IMF kaja nkamene kamatithandiza kuti manamba zake Ananamiza ma figure ati umani figure? Figure aja tinati kuti tiziyimisa extended credit Okay, facility. then you want me now to go back? Let me tell you, I came here, ndabwera kuno ndi bwinobwino ndithu. Iyetu aliyense amene adabwera bwinobwino. Ndakufunsani funso. Takhani phe. Aya, Ndikuyamba ndine. ine ndikunena kuti Iya, mukunena kuti makoza zinthu, nde funso ndilokuti Amwene. makoza zinthu ndi ndalama zaboza zija. Takhalani phe, mukafunsa funso limodzi musamabwereso mfunsa. Nanga sikuyankha tu when you're not answering the question yetu. Ndiziyankha. Sono musamakazungulire. Kuyang'ana, iwe moderator. You are like a speaker. Sono don't ask questions before we tisanamalize mafunso enu. Don't ask, do that. We are not working as a team here. No, Aliyense no, wabwera no, yekha yekha. no, So no. answer the question. Ndakupeza ndikamutalo wakala awiri. Inu mwachedweranji? Okay, tipange chonchi, tipange chonchi. Yes, ndalama zaboza zinathandizira kuti Tinatha nthawi imene yonso kunali cashgate ya boma layo itapangidwa kwa cashgate. Tinalo mmene muja napeza kuti ma donors kulibe, atithawa, 40% ujeni imene amatipasa zija achoka. Ife namba kuyendetsa dziko lija opanda ndalama, chithandizo china chilichonse. Tikuchoka mboma 2020, tikuti ngongole yathu inali pa 4 trillion, anzathuwa ili pa 8 trillion. Ndiye nkhani ndi yakuti kodi ino mudzakwanitsa bwanji kuthetsa mavuto amenewa? Ndiye yankho lake ndirakuti ife ndothekera. Chimene chinachitika ndi awatu atalowa mboma muja anathamangitsa anyamata onse. Kodi tizingo blame ana kapena tizibwesa solution? Anafunsa Tapanga Kodi ife solution tikulabula kuti Munakamba figure za yaboza inflation ija. ija, figure. Yeah, figure yaboza ija nimene mathandiza kuti inflation isike. Koma Right there. Ayi. Honorable, ndilole. Yoti munali ma figure aboza, muzikumbukira. Ndilole, honorable, kuti ine ndamene ndifunsefunse. Do you remember that? Kodi kodi funso labwera kwa inu ndala figure IMF? Honorable. Nkhani yachoka kwa inu, nkhani yachoka kwa inu IMF. Ma figure aja 37. Okay, tikupita ku break. Tikamachoka ku break tipitirire ndi program yathu ya Hot Current. Tiyeni tipite ku break ya loto. Tikulandireni pamene tikupitirira ndi programu ya Hot Current pano pa Times Television, TTV. Hayi ndithu, tiyesesa kuti tiyankhule nkhani zimene tinakonza kuti tikhale nazo, ngakhale kuti azibambo awiriwa akuoneka kuti sitikumvesesana muno, koma iye tipanga zotheka kuti timvesesane. Ndakulandiraniso, honorable Minister Moses Kunkuyu amene amalankhulira m'malo mwa boma, komanso ndakulandiraniso, Honorable Shadrack Namalomba amene muli spokesperson wa DPP komanso mmayankhulira president okuma, sichoncho? Ndi spokesperson wa DPP yeti? Iziko kwambiri. Chabwino. Imene ndiye muti yankhulitsani munthu wolakwikatu. Awo the spokesperson adi? Nda spokesperson Ayi. a DPP. Ama nzote? Adi the spokesperson a DPP. Nda spokesperson a DPP. Inu Ayi. masusa. Mufusa izi fori sabata yapita yapanala Adausi. Adausi nda Mukawachulaso. Nda publicity secretary. Musafotokoze inu za maudindo aku DPP. Mmesa ndimene tikuziwira. Yeah. That's our honorable, tithandizeni. Mwina kapena. Inu Koma ndi ndani kuje munkatero ku kuti DPP? Ankata Adausi ankatawa si mneneri wa chipani. Inu ndi ndani Pamene ku DPP? sinkhani ya lero anyway. Inu ndi Koma mwina ndani akhoza DPP? kufotokozabe. Inu ndani ali kuchipani? Kodi mwapangana kundifunsa mafunso? Yeah. Angati amene Inu mesa the Amawa spokesperson. azifunsa azoona ndithu kuchokera kwa minister, a whole minister of information in a serious government, if the government is really serious. Ayi. Mwandifunsa kuti kodi ana Malomba, kodi paja Ndi ndani? Inu yonso maphatikizana. Yeah, ni ndani? Ndine spokesperson wa chipani cha Sinkhani yatha basi. Awa nda spokesperson. Chimodzimodzi kufunsa chinyezi mbafu mmene mupangira. Ayi, ngati zili choncho. Inu mundi A spokesperson. Inu mwatidziwa. Inu a spokesperson, timakamba nkhani pano. Mwatidziwa lero inuyo. Nkhani imene yatha. Tikumbane pano pepeti padziwa. Eyayi, nkhani yatha, mukumbana kunja kwa panopa ndi nthawi yanga, so nthawi yanga ndizikukumbani ndineyo panopa. Sinyozo. Inuyo. Sinyozo amene. Kodi amafunsa kuti apa publicity secretary komwe kusokuche? Iye ali ndiko sukese abwerere anthu. Anamalomba. Anamulikira kupanga kapena, Anamalomba, anamalomba, amanama. Tibwerere ku nkhani zathu zili. Tiyeni, tibwerere. Makamba zokuti inu munasisa inflation kuchoka ma double digits kufika single digit. Ndeni nakufunsani funso kuti ndi ndalama zaboza zija zimene manamiza IMF kuti tili ndi ndalama izi mutabwereka, ndi ndalama zimene zinapangisa kuti inflation itsike? Yankhani. Ndalama zake ziti? Munakuta ndionesa kuti ndalama zake ndizi. Ndalama zimene zinapangisa kuti mpana tikhansulise ECF atatulukirawa kuti manama adakanena ku IMF kuti timanama. Amalawi. Anthu akuimbidwa milandu mpaka na Kumwachita bwino, Amalawi azidziwa izi, amve izi. Muyankhe kaye zimene mukusanapite kwa Malawi. Titangolowa mboma, a minister amene ya former minister Mulusi anabwera ku parliament kunena kuti ifeyo takhansula ndondomeko ya kubwerekera ndalama ku IMF ya ECF, Extended Credit Facility, takhansula chifukwa chakuti ife MCP tikufuna kumapanga zinthu zathu mwa MCP. We want to refocus our policies, ndiye takhansula izizo. First sitting ya parliament ananena zimenezo kutakhansula. Chaka china chabwera, nkudzabwera chaka chinani kumadzana kuti ayiayi, akuti kucheza ku banki kuja kunali misreporting, atakhansula kale. So mukamanena kuti anthu IMF sadasiya kutipatsa ndalama chifukwa cha misreporting, ndikunamiza Malawi. Komano Koma IMF kuti is a Tonse investigating government, that issue. A Tonse government, ndi next time azabwere wa IMF apa tizakamba naye limodzi. IMF a Tonse adakhansula facility yo. Chimene tu facility chimathandiziranso sibwezo mavuto amene timakumana nawo awawa oti chumachi chaonongeka. Kufusa funso. Amathandiza IMF aja, Kufusa funso. Amathandiza Mosazengereza, mosazunguliza. Munakongola ndalama nkumanamizira ngati kuti ndalama zimenezo ndi zathu koma zili zokongola? Ayi. Simuziziwa zimenezo? Sidakongola. Mubwera pano kuwauza Malawi Inuyo amene simuli mboma ndi awali mboma ndi awe. Inu Umboni woli mafunso ndikufunsani ndinuyo. Ndati ayi, Musamachenjera na ndati ayi. Malawi, muziyayang'ana Malawi awawa. Ndati ayi. Si DPP government sinachite misrepresent Ayi, ma figures kwa IMF? Sinapange misrepresent. Chabwino, nkhani imeneyo tayisiya. Honorable minister. Palibe ma records okuti inuyo Mwabweretsa ma records, nanga mbonako likuti? Akukana kumtundu wa Malawi, tonse tikwamva. Kwauza anthu kuti liya koyamba mwanena za 850, ndakuza katengeni mboni, mulibe. Tagwirizana kuti zimene Pano paso zikubwera. kupanga za misreport, katengeni mboni, mulibe. Kodi boma alikuyendesa bwanji? Inu dziko lonse lili kudziwa. Honorable minister, tibwerere no kunkhani yathu imene tikukambirana. Yeah, yes, let's not. Nkhani ndiyakuti kodi Amalawi tachosa bwanji mavuto anjalawa, ndalama ikusowa? Ife yawo ngati opposition tikuthandizeni inu aboma kuti Amalawi azisangalala. Ayi, mukakamba choncho ndikuwuzani kuti ndimalalika wina lero kunena kuti munthu amene nthawi imene adali nazo adali kuthekera kugwiritsa ntchito nzeru sadagwiritse ntchito nzeruzo, nkutheka nzeru alibe. Amene adali ndi nthawi yoti akhoza kugwiritsa ntchito nzeru popanga zinthu koma sadagwiritse ntchito nzeru, pena sadaonetse nzeru, nkutheka nzeruzo alibe. Ndekuti awo adatuka mboma chifukwa adalibe Ngati nzeru. adatuluka mboma nthawi imene ali ndi mphamvu yoti akhoza kugwiritsa ntchito nzeruzo nkusazigwiritsa ntchito nzeruzo nthawi Inflation 8%. Nde panopa anzerunu Anzerunu kumakhala ndi inflation 30%. Dziko likuyenda bwino? Mmene tizikuyendera pano zinthu, ndanena kale, we have to recover from kusagwiritsa ntchito nzeru kwa anthu amene ali mbuyo. Ngati munthu akubwereka chinthu kumangodya nkupanda nzeru, ukamubwereka chinthu ku banki amakuuza ukatani nacho, udzabweza mwambi wako. At the end of the day, at the end of the day, pali cost of living imene Amalawi ambiri amati akayiona, Amalawi akuona kuti zinthu zikudula kwambiri dziko muno ndi mmene amapezera ndalama yawo. Tikugwirizana kuti cost of living yapita kwambiri pamwamba. Zimene Nanga tikupangapo chani kuti timuthandize Malawi? Chifukwa tikakangana chonchi, tikapanga ndale chonchi, tiziwe kuti Amalawi akuziwa zimene tidalonjeza. That's right. Amalawi ali ndi chiyembekezo chifukwa kamakaponya voti yawo ija amakhala kuyika they pin a glimmer of hope on the leaders that they choose kuti akayankhire mafunso, akatengere zinthu zimene zimasowa. Tikuwayankhula chani Amalawi amene ajaonapo, minister? Ndipo sindikufuna kutsutsa kunena zokuti zinthu zakwera mtengo, ndipo zinthu zikamakwera mtengo mumayang'anira ma factors amene apangitsa kuti zinthu zikwere mtengo, koma popita chitsogolo mumayang'ananso njira zoti mukhoza kukonza bwanji zinthu zimenezo. When we talk of Malawi, tizikamba za tonsefe m'Malawimo. Ngati chuma cha dziko chinakhazika kuti chidzapezeka chifukwa cha nkhani ya ulimi, tigwire ntchito yoti ulimi ugwire, no two ways about it. Or munakhala kuti lero mukuchotsa anthu ena mboma kuti abwere anthu ena, nkhani ndiye kuti ngati chuma cha dziko chinakhazika kuti tidzachikonza kudzeretsa ntchito mu ulimi. Kugwiritsa ntchito mining, tikonze ma sectors amene mining yo tikonze bwanji kuti idzathandizedi kudzutsa chuma cha dziko? Ulimi tiukonze bwanji udzathandize kukonza chuma cha dziko? Nde tikukonza. Mphamvu za magetsi tizikonze bwanji zithandize kukonza chuma cha dziko? Ndiye tikuyang'ana kumbuyo kuti mphamvu za magetsi timazitani? Ulimiwo? Tikakamba za lero, tikayang'ana kumbuyo, kumbuyo kuti pa? Tikayang'ana kumbuyo kuti tiyang'ane za lero, ndingoperekapo chitsanzo china chake. Kuyang'ana za kumbuyo. Aha, anamalomba, ndikufunsa mafunso ndine. Tiyang'ane za lero. Tikamakamba kumene kuma industrialization kamene ku production, tikakamba za shuga, kunali nkhani ya shuga pompano, shuga, nde mwapereka ma license kuti anthu ena abwerese shuga ochokera kunja, abwerese mdziko muno, mdziko momwe forex ikutivuta, dziko limene tikapanga choncho anthu ena amene amalima mbewu imene iyi ya nzimbeyi asowa market. Ne tikukonza pamene papa kumbali kwa kukonza ulimalimaku by inviting ma products ochokera kunja. What are we doing with a local producer? Are we trying to kill a local producer? Are we going to affect ntchito za anthu? Tikuganiza bwanji posova vuto kani kwera mtengo wa shuga, even cement, mkupereka ma license ena kuti anthu abwerese cement mdziko muno? Tikupanga bwanji, honourable minister, zalero zimezi? Apo ndikambe ndiyankhe shuga, eh? Yes, yankhani ya shuga ndi ya cement. Nkhani ya Tikamapereka sugar kuti- ma license kuti pange import zinthu zoti mapanga mdziko momuno. Nkhani ya agriculture yonse timakamba zakuti zinthu zimene tikukonza mdziko muno, pamene tikulima mdziko muno, tipange add value ngati nkothekera, kuti zinthu zimene zikhoze kufikira pa product ina, osakhala zonyamula soya kuno in raw form ulendo naye kunja akapangidwe add value kwina, ndoti we are creating employment kunjako. Nkhani ya shuga mwanenayo, Nakati kachita import, kupanga import ya mwina ngati shugayo, nkhani ya shuga ndoti mwanenayo. Employment ikupita kuti? Nkhani ya shuga yoto tiyambe kuyang'ana kuti shuga amapereka employment kumbali zanji. Amapereka employment kwa olima okha? Kodi amene amapanga zakumwa, amapanga mahewu, amapanga mabisiketi, amapanga zinthu zonse, amagwiritsa ntchito shuga? Onse aja they use sugar. Ndiye ngati onse aja amene amapanga mabisiketi, amapanga mahewu, amapanga Coca-Cola, amapanga chani, ngati angasiye waja kugwiritsa ntchito sugar ifoti sugar akusowa, kodi ntchito zitayika zingati? Amene uja mtima muti industrial sugar, komano kuona ma import amene munapereka kuti kubwere 20,000 metric tank, anthu abwesa brown sugar othira muti muja. Nkhani imene Nde tikukonza bwanji zakumwa pa zija? Nkhani ya shuga amene mukuti wamutiyo, kodi ndi anthu angati amene ku Malawi kuno amakwanitsa paketi ya shuga opangidwa ku Malawi kuno? How many people afford a packet of sugar? Shuga cholinga chake nchani? Cholinga chopanga sugar sichongopereka ntchito, koma choti shuga yagwire ntchito kwa anthu, sinde cholinga ya shuga? Ndi anthu amene amagwiritsa ntchito shuga ku Malawi ndi angati amene lero amagula paketi ya shuga, shuga apangidwa ku Malawi kuno? How many people afford a packet of sugar? So to solve Including that amene problem, amalima mizimbe. To solve that problem we need to bring import. Anduna aza trade ananena kuti tikufunitsitsa makampani athu akumalawi kuno atamachita bwino. Remember kuti kuli kampani imenenso ili ndi stake ya boma. Kodi mandifunse nawo? Iya, tibwera. Tibwera. Tibwera pa nkhani yomweyi. Muyankhulapo. So Ndifunse inuyo kaye. Iya, inuyo simukufunsa. Ndifunse, Ofunsa mafunso ndineyo. Honourable, continue, you have the floor. Munakangondisiya kuti mwina ndingotuluka. Ah, honourable, Mutuluke kodi mudzipita. tikamayankhula ndi inuyo mumapanga Mutuluke chifukwa chani? Mutuluke. Yankhulani, yankhulani. Honourable, awa inu simuthawa pano pale. Mutuluke mupite. Nthawi tili ndi nthawi yochepa kwambiri, tiye tipitirize. Ndimafotokozera kuti anduna anafotokoza zimene ayankhula zija. It was after kupangana engage ndi amene amapanga shuga ku Malawi kuno, kuphatikiza kwa amapanga shuga kuti muliso stake ya Malawi kumeneko kusalima shuga kuja. Akambirana, akambirana, nkufunsana ndi anthu enanso amagwiritsa ntchito shugayo kuti shuga akupezeka pa mtengo chifukwa chani. Aliyense anapereka mbali zake, ndi anthu nawo anati apereka determination yawo, koma cholinga nchoti titeteze makampani athuwa komanso timteteze munthu amene amafuna kugwiritsa ntchito shugayo. Nkhani siyofuna kutseka kampani. We know kuti anthu ambiri amalembedwa ntchito pokalima shuga. Honourable Namalomba, with my example amene ndaperekawa, we have a problem wakuti sugar kaya mitengo ikwenda bwanji. Is importing or giving a license to import a solution to this? Kapena cement, giving ma licenses for people to import, the best way to solve mavuto ngati amene mwamsanga msanga tisanapite kunkhani zina? It is not the best way to solve our problems. It is just temporary. Ndi nkhani ya temporary imeneyo, osati nkhani yakuti kutsogoloku ndiye kuti tapanga address ma problem amene tili nawo, aa. What's the best way? Okay, tiyambe chonchi. Sugar, ndimafunanso nditsutse pamenepo chifukwa ineyo ndine wotsutsa kasina wotsutsa. Akamanena kuti ndangati Amalawi amene amadya sugar, nkwalakwira Amalawi umenewo, ndikukhala ngati kuwanyoza Amalawi kuti Amalawi timadya Amana kuti ndangati angakwanise kugula. Iya, ndifunsa ndineyo. Samana kuti ndamalawi angati amadya sugar, amene angakwanise kugula pa mtengo wa sugar umene uli pamenepo. That's what I said. Oh, chabwino, ndimayesa kuti mukunena kuti Osamayesa. sitimadya. Ayi, Osamayesa. amanena kuti Amalawi mtengo pa mtengo wa sugar. Kukanika kugula, tikupeza kukanika kuti tibe ndalama. Sugar ngodula. Ndalama ngodula. Wadula bwanji? Ndi tibweranso kuboma kongo, ma policies yawo. Kodi shuga ujatu kuti apangidwe pamakhala pamene ma policies, kuli ma policies a misonkho mmene muja, anthu aja misonkho mukachaja mtundu wanji? Manimvesetsa? Fetereza amene akubwerayo, fetereza akumabwera pa mtengo wanji? Kodi forex, ndalama za forex, akamagula katundu woti akonzere mashini awo, ndalama zo zimapezeka kapena amakagula pa black market? Pano patunena pano black market ili 2000. Normal market ili 1000 chakuti 1100. Zinthu ngati zimene zija zimene mapangitsa kuti no shuga uja akapanga akhale odula. Nawo safuna kuluza, safuna akhale ndi loss. Apanga bwanji? Nawo akatani? Akagulisa So mavuto amene wawa ndi ma policies. Ma policies akubomako. Kodi nkhani ya shuga iyi? Tisunthapo pa nkhani ya shuga iyi. Pa nkhani ya shuga iyi. Tisunthapo pa nkhani ya shuga pa. Zochitika zambiri pa nkhani ya shuga. Kodi tikhoza kukhala pano? Tichokapo pa nkhani ya shuga iyi, tibwere ku nkhani ina. Nkhani inanso imene Amalawi akhala akupanga nayo chidwi ni nkhani yakatangale, corruption. Nde ndikufuna ndikuoneseni ma perception index ya Malawi kuchokera mu chaka cha 2018 inu muli mboma. 2018 Malawi idapeza 32 points nkukhala pa position number 120 pa maiko ochita katangale, maiko alipo 180. Source yake ndi chani? Mapereka bwino bwino. Malawi Corruption Perception Index. Okay. Yes. Amapanga ndi ndani? 2019. Amapanga ndi ndani? 2019 Malawi inali pa 31 points, position number 123, tukweratu. 2020, 30 points, position number 129 pa maiko 180. Kuzafika 2021 abweramo achimwene, oh sorry, honorable, 35 points, position 110. 2022, 34 points, position 110. Takhazikikaso pamene usitukusira. Mukamaona nkhani yakatangale, inuyo mulipo, awa alipo, tuchita bwanji katangale? Ma perception ndi imene ma index amene alili apapa. Mufuna muone pafupi kapena? Onani ma perception awo. 2018, 32 points, 120. 2019, 31 points, 123. 2020, iyi ndiyosonkherana iyi, tinali pa 129. Timakwera apa pamene timachita katangale. Inu mungaleme pano pa chilunkumane nawo kuti akupanga katangale kwambiri kuposa inu a DPP kapena katangale dziko muno in general? How are we handling ma issues a katangale? Kuti awanda, inu ndinu Malawi. Ma issue akatangale, we are handling bwanji? Inu ndinu Malawi. Inu mungandifunsefunse mene mufuna ndikuoneseni ID yanga? Eh, mundionesa ID. Eh, ndikuonesa ID. Chifukwa chakuti inuyo mmene mukuyankhulira mukhala ngati sinzika ya Malawi. Inuyo ndithu mukumvetsa chisoni kwa Malawi, akudabwa kuti inuyo awanda mukamafunsefunso limenelo. Nkhani yakatangale tikupanga bwanji? Ndikuyankha kuti ndetu mwandifunsa kuti ndidzayankha. Yes, ndiye yankhani tu. Ndiye ndikuti mmene mufunsira funsomo. Kodi inu mufuna mmene ndifunsira funso kapena mmene mukuyankhira inuyo? Yankhani funsolo. Yankhani ndinu, chabwino. Yankhani funsolo. Ndikusiye ndinu muyankhe. Nkhani yakatangale muchita okay nde. Kodi katangale tikulamula ndife pano? Mese akulamula ndi awo. Ndakuonesani kuti kuchoka 2018 kuzafika 2022, we just trying to look at Ndakufunsani how as a country tikulimbana bwanji ndi What you katangale. should have done if you are indeed learned person, unakapanga side tapera kaye, unakapanga side. No, Do not kupanga insult side. my intelligence. No, because Inetu I'm a professional journalist. No. I'm a You cannot professional come here. journalist. No. So don't tell me how Wanda, I must Wanda, you conduct cannot you. come here with the prepared the source of your data. Where data, I said, what is the source of your data? You accuse the DPP with this kind of Inu data. simunamvepo izizi? Ndikuziva kumene. Inu are you a Malawian? Are you a citizen of this country? You don't know ujeni corruption index? Let me tell you, I've come here for a program which is going to be informative to Malawians. Just ask the question. Kodi perception ya corruption ikuyenda Do you know how it feels to you know how it feels like to ask your friend whether they are Malawian or not? Yeah? The source of that information, the source of that information. I said, what source? What Afrobarometer on corruption? I will agree with you. But don't bring my sources oti ndo osakhazika bwino. Honorable Minister, from Don't do that. 2020 to 2022, we have stagnated on 110 out of the 180 countries amene timayeza kuti katangale ndi ziphuphu zikuyenda bwanji. How do you interpret this? Ndiyambe kufunsa, ndi ndani uje ndiyanje? Yes. Malawi Corruption Perception Index. Okay. Mukuiziwa? Ineyo ndikhoza kuidziwa mwene kuti ndine mneneri wa boma. Ndimakhala ndi chidwi ndi zimenezo. Ndichifukwa poyambanso ndimafunsa kuti mwina tikhazikikepo kuti, anyway, let me respond to this by looking at it. Yes. So in 2018, we were at number 120, Number 120. out of 180 countries. In 2019, we are number 123 out of 180 countries. Imakwera. Imakwera. Kuzafika 2020, tili 129. From 2021 to 2022, we have not had 110. 110, 110, 110. We have stagnated at 110. All right, no, Zinazo ma sources otitsimikizira limodzi, koma ndipange respond chifukwa cha source imene mwapanga quote. Assuming it's a credible source. It is a credible source. If it We is a use that credible to source, use, yes. Then tinena kuti it's self explanatory, ikudzilongosola yokha kuti kuchokera ku 2018, 2019 tinali boma lina, 2020 yo mbali ina boma lina, mbali inayi boma la nyuwani, nkudzabwera 2020 mafika lero, we have stagnated potsika pansi mmene muti makwera mtunda. Tangoyima pamalo amodzi. Yeah, zaka 2 zo, koma tayima titatsikira pansi kubwera pa 110. So you are satisfied kuti we are No, 100? Okay. it's not satisfying at all. 110 ndikutsika pansi, then we have stagnated pamenepo, koma ngozi ikhala kuti from 110 tikwerenso mtunda. If from 110 we continue going down, kuti dziko lili pa njira yabwino. So are you happy with the efforts that are being put to make sure kuti tikuthana ndi katangale ziko? Ma efforts amene akhoza kukhala osangalatsa chifukwa tayamba kulowera kunsi, koma akhala osasangalatsa ngati tingabwererenso makwera mtunda. Honorable Minister, mumati mukaona papa mmene tikupangira fight corruption, are you satisfied kuti the Tonse administration is geared to fight corruption in this country? Kuchokera ku manifesto yawo ananena kuti zero corruption, ndiye ngakhalebe mukuti ali pa number 10, ife timayembekeza kuti akhala pa number 1. Sali pa number 10, tili Well, 110. tili ziko, yes, ziko number 110 kuma Out of 180. 180, yes. Ehe. Kusonyeza kuti number 1, akakhala pa number 1 ndiye kuti achita bwino. Amati zero corruption, kusonyeza kuti corruption idakalipobe, ndipo Amalawi akudziwa kuti boma la Tonse ndi corruption. Anthu akukhululukidwa kumene kuja, kukhululukidwa milandu, anthu amene amagwira ntchito ku State House kwakhululukira, apitani, dzipitani. Anthu milandu kumapeza kuti anthu kuchitodziwa kuti anatenga mabenzi a munthu, basi osamanga. Ndipo kamanena kuti ati zili bwino, zili bwino pati? Selective justice mayi yemweyo, mayi Chizuma amene panopo angodzikhalira kukhala ngati waonongera pokhala, sakunyamukapo kuti angathamange kugwira ntchito. Munthu anampweteka pweteka, ndi mukuti ino kuti ino ati zikuyenda bwino, zikuyenda bwino. Ndife tikunena kuti iwowa ngati ali pa 110, zili bwinoko. Ananena koma kuti apitilize. Ananena kuti adzafika zero corruption. Amayi Chizumaja sibweza atakhalira chonchicha. Anakhalira. Iye adakhalira. Kodi Aujeni, anthu amene amagwira atenga koma zamabutchale zija zibweza zimapezeka chonchicha, ujeni zogula fetereza kuja kumafama sizibweza zimachita Ine chonchicha. ndimafuna anakapanda uzembe. Andiva? Kuti Koma anena kuti pa kulowera zero corruption akhala pa number 1. Inde. Komano panopo alipo 110 pompaja. Zaka zingati? Ah, ah. Zaka zingati? Okay, kuti Because in these 2 years nkupeze tikulowera kunsi. Ine ndakondwera kuti mwachivomera kuti iye ati udzasangalala akadzafika pa zero. Inuyo pa 110 simudafikepo, simudafike pa 110 ipo. Pa zina, yes, muzionayo. Apatseni, afuna chione. Akuona Honorable Minister, tisunthapo pamenepo chifukwa cha nthawi. Alright. Some of zinthu zimene malonjeza kuti anthu azidya katatu. Kwa munthu amene sakudya katatu, mungafune kumuuza za mtundu wanji? China chimene Amalawi akulukutika as we are sitting here ndi ma queue kunjaku, fuel. Munthu amene wayima pa queue padakali panopa kuyembekeza kuti sakuziwanso kuti kamafuta akapeza kasakapeza, mungamuuze zotani, Honorable Minister? Ndinene kuti munthu amene ali pa queue ya fuel, ine dzulo ndinapita dala pa Nyambadwe filling station. Munapita dala? Yes. Chifukwa cha mafuta munali nawo, mumafuna mukangola? Ayi, naima panzera nditsiriya pomwe mafuta. Mwadala? Napita chifukwa anthu ndikumaona Yeah, ali manena pa kuti business. munapita dala. Yes. I want to understand that. Munapita dala kutanthauza Ndikuti chani? ndinapita dala chifukwa ndinakatha kutumiza munthu kwatsira mafuta, koma ndinati ndipita ineyo. Big, eh? No, siubigenso. Ndinati ndipita ineyo because funa ndikamve chimene chenicheni anthu akhoza kumayankhula, nkhale chili chodziwikiratu. Amati chani anthu? Anthu akudandaula chani? Anthu akudandaula mafuna mafuta tamapezeka, koma tsopano anthu okoti ali mchiyembekezo chotani choti zinthu zikhoza kusintha, kapena kuti vutoli akulimvetsetsa bwanji? Anthu tungati simungapatse information, sachimvetsetsa chinthu. Ndeti kumuuza chani munthu amene ali pa queue? Mukumuuza chani? Munthu chomuuza chikhale chachilungamo chokhachokha kuti mafuta timakagula kunja ndi ndalama zakunja. Ndalama zakunja tilibe. Ngati tilibe, sitingakagule ndi makwacha mafuta. Tipeze ndalama zakunja tikagule mafuta. Apapa timabwereka ijamati letter of credit imene ikapangidwa process ndaku mabanki aja, uja olopanga load mafuta, supplier, amatipatsa mafuta. Ikachedwa letter of credit choti ipangidwe process, uja sangapange load mafuta. Ndi situation imene tinapezeka naye kuti Kumachedwa chifukwa chani? Kuchedwa kuja chifukwa chakuti luni. A bankiwo akuona kuti economy yanuyo sikupanga support kuthekera ku nthawi imene akhoza kupanga process that letter of credit, nakasi ndalama zakuti Akuona ndi abanki, ife sitiudziwa ena. Amapanga process ma payments ndi amabanki. Ena ake ife tikamapempha muti sitimadziwa kuti I think ife sangatipange process because we don't have. Yeah, ndi chifukwa mudzapeza ku banki kuja anthu onsewo amafuna kugula magalimoto, amagulitsa magalimoto achikaya zinthu zakunja, amakapereka request, application for forex, nkumadikirira. Sikuti amati banki sitipatsa, amayembekezera ndi chiyembekezo, ndiye panzere pamene paja mpamene zonse zimadikirira. Bwana, tili ndi ma priorities four, I think, amene amatitengera kwambiri forex mdziko munomo. Let me just remind you: tili ndi mafutawo, tili ndi fertilizer chifukwa tidaonjezera manambala, so definitely we're taking more forex, tili ndi mankhwala komanso cement. How do we prioritize zinthu izizi kuti nthawi inake zimapezeka kuti zatithera and tilibenso pogwira chovuta mpatipo kuti how do we do our priorities on our Ndakondwa kuti mwazitchula zinthu zimenezo. Pa zinthu zimenezi zimapanga serve zinthu zosiyanasiyana. Nkhani ya mankhwala imapita kukateteza moyo, ndoti pa zonsezi olo kutakhala kuti mafuta kulibe, simenti kulibe, ujeni chimanga kulibe, koma munthu amene wapita kale kuchipatala apezeke kuti wathandizidwa pa chipatala. So we assuming kuti mankhwala wafika kale kuchipatala, so tisafunanso transport ya mafuta kuti akafike kuchipatala. Mwandifunsa kuti mmapanga prioritize motani. Kunoko kutakhala kuti mafuta kulibe, sikuti kuwumiratu kuti chonyamula mankhwala chisapititse mankhwala kuchipatala. Ndiye choyambirira, priority, mankhwala wapezeke. Chachiwiri, anthu kuti asadwalidwale tingatani? Akhale ndi chakudya. If people have food, sangadwaledwale. Bwanji tipange kuti fertilizer yapezeke, koma kuti anthu adziyenda, adzipita kuntchito nkumadzipezera chakudya, pakhale mafuta awo, mafakitoli awo adzigwira ntchito, ma welding shop awo adzigwira ntchito, mafuta apezekepo. Ndimo ndi zonsezi zimabwera pa nthawi imodzi, nzofunika zonsezo pa nthawi imodzi, zimapatsirana. Chabwino, Honorable Minister, munthu amene ali pa mzere wa mafuta. Minister Albert. Oh, sorry, I meant to say Honorable MP. Yes. Bwana, munthu amene ali pa msewu, ali mu galimoto yake, kaya anyamula chigubu, kaya watani, akusakasaka mafuta sakupezeka, mungamuze zotani inu ngati a opposition? Nzomvetsa chisoni, komano mmene afotokozera ndunamo ndiye kuti akulephera kuti no angapatsa Malawi zofuna zawo. Mmene afotokozerapo akulephera, ndiye popeza boma likulephera, nanga ife opposition tingachitoka kukatenga boma nkunena kuti tiyeni mukapeze forex? Ah, koma akulephera kupeza forex. Kodi nchifukwa chani akulephera kupeza forex? Ndiye tikubwereranso ku ma policies awo. Kodi ma policies opanga attract FDI kapena foreign direct investment ali bwanji, pamene you have an official exchange rate ya m'musi, pa black market ndi yamwamba? Ndalama sizingabwere mu system. Zoonadi, alibe ndalama, boma libe ndalama, mabanki mulibe ndalama. Is it not a political decision, nkhani ya ujeni imeneyi ya exchange rate? It is not, Ya misalignment it ya kwacha has nothing to do with kuti anthu politics. Akayikweza imakhala ndi ripple effect, ikhuza zinthu zambirimbiri, so politically anthu andale nimaopa kuyikhuza imeneyi, kuti ikayikhuza choncho, I think ikhoza kukhala ndi backlash. We have had that fallacy kuti tikayikhudza isokoneza kapena inflation ikhala runaway kapena iye azisokoneza zambiri, ipanga mwakuti anthu amaganizira choncho. Koma good economics also makes good politics. Okay, tiyambe ndi exchange rate ija. Mukayikonza bwinobwino, anthu ndalama azibweretsa bweretsa mu system ya banki. Pano pasi kuti madollars m'Malawi muno mulibe, madollars ali m'manyumba mwa anthu. Chifukwa cha chani? Chifukwa chakuti akuopa kuti akapita ku banki kuja akapasa exchange rate ndalama yakwacha yochepa. Ndiye pamene akunena kuti akudikira letter of credit, ndizoona, ku banki kulibe forex. Tanena kale kuti forex yawo padakali panopa ili 10 days, nthawi ya ife nayi 6 months. Mwina nkhani nkumati, kodi ife timakwanitsa bwanji kupanga kumakhala ndi forex ya 6 months? Makongola ichi. Tinali ndiye njira inanso imeneyo. Yokongola cha. Kodi Malawi afe chifukwa chakuti Oh, mwavomerano pano. No, Finally mwaivomerano. Yeah, mwandiona ndakhala phe ndikuyankhulanso modeka. Mundisiye ndiyankhule modeka kuno bwino. Nthawi. Funa ndikuphunzitseni. Yes, nthawi. Ndaphunzitsenso anthu nawo. Ndaphunzitse boma lawo. Nthawi. Yophunzitsa nayo. Manipesesa. Yophunzitsa nayo. Yophunzitsa akukana. Akuti ntchito nzeru mu nthawi yake. Mwina nkutheka Alibe alibe. nzeru kutheka. Nthawi yathu ndiyochepa. Ehe. Pali funso liyoti mwina tisiya imene pamene popo, chifukwa pali funso lonse tingachoke pano tisanalifunse. Mwamsangamsanga, ndiyambira ndi Anamalomba. Anamalomba, tili ndi zaka 2 kuti tifike ku chisankho. Malawi amene akukumverani, amene adakuchosani mboma uja, amene akupangana kubudulani chifukwa choti you messed up, azakukhulupiriraninso chiyani pa chisankho chikubwerachi kuti muthawe inuyo mwina kuwathandiza Malawi? Inetu mafunso oludzola ngati amene timati kulumbulula. Kona mukalunga. Awawa timadziwana bwinobwino. Mukatuka mboma lundo. Kwawo kumene amachokera kwawo awawa. Opawawa. Mayanga amachokera Pawawa mpati. timachokera kumodzi awa. Pawawa mpati kodi adakubudulana Malawi. Kuyankhula molumbulula, kuyankhula kufunsa. Kodi nanga muli panje? Sibwino. Muli panje fanyani? Ah, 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 ah. Amalawi sadakukondeni kufanira adakuona zimene mapanga. Ankalingi. Ine ndizifunsa tu awaso tiafunsa. Mapange mondipanga matumbo kuti nzikhala matumbo. Koma muli panje fanyani? Funse funso labwinobwino. The Malawi people putted DPP out of government. Ayi, ndiye pamene poikhaso program ina ukachotsa wawo ndidzakhayo ndine ndidzakufotokozera. Kuti chani? Chamalira kuti adakubira nija? Ndidzakufotokozera bwinobwino. Chabwino. Okay, panopa, Iweyo 2 years. Conflicted person. Chifukwa chani? Chifukwa chani? Meso nayi kunja nda president Kuti unapita China. Ine ndi mtolankhani. Mwakatani. Anatenga atolankhani. Kwa isana tenge atolankhani mwa radio kwina. Adatenga ku Nation. Kutiko. Adatenga ku Nation, adatenga ku MBC, Kwa isana adatenga tenge ku ina Mana. kuno. Iwe Pena kuti- conflicted. Ah, chifukwa choti as a journalist I went with the president ku China. Pambali uyu kukakambirana kumeneko. Aya, tatiyeni tikambe fundo. I am a journalist. Imeneyoyo is not a ujeni. Okay, I went with fellow journalists. I was invited by Malawi Institute of Trading ujeni. Mukuterozo mupangitsa kuti mawa ndisatenge kwa Bembeke FM. And at the end of the day, I was not. Mudamba mwatengapo. Honorable Minister, I wasn't even Badigi, the Malawi government. I was in Malawi Investment Trade. Ife timatenga. Anyway, yankhani funso Amalawi amene nthawi yathu yatha. Amalawi, tangoponya kaye loto, ukaponya loto timalize program. Takulandiraninso pamene tikupitirira ndi program yathu ya Hot Current. Kungotengako ndithu ka 5 minutes kuti timalize nkhani imene timafunsana pano, kenaka tibwerera kuti tionere news zathu bwinobwino. Ndimakufunsani, Honorable Namalomba, pamene tikupitirira ndi program yathu iyi ndiyomaliza. Tikafunsa mukhalanso mukunena mawu anu otsiriza. Tikabweranso kwa Honorable Minister, nawo sapanga chimodzimodzi. Malawi amene akumverani panopa, kwasala zaka 2 kuti kuponyedwe voti kutsogoloko, atakudomolani, atakutulutsani, I will remind you what Malawian did. They booted you out, they kicked you out of government. Why should they now think kuti mwina kapena anthu amene wabwerereso? Mutalumbulula mimba muja, yankhani funso. Ndanena kuti kufunsa tizifunsana mafunso abwino, wakutinso kuyankha tiziyankhanso ndi yankho labwino. Yes, koma Amalawi amatulusa mboma. Amalawi. Mokuti awa waso atapanga kuti sakupanga Amalawi bwino, they will be kicked out. Amalawi akutimvera. Amalawi, ife potuluka mboma tinatuluka chifukwa cha bodza la Tonse. Amanena kuti 1 million jobs, ife sidanene za 1 million jobs. Amanena kuti iye afeteleza 4490 chakuti, ife iyayi. Amanena kuti iyayi pa passport aulere, ife iyayi. Free connection, ananena mwabodza, mabodza. Nde mabodza natani? Mabodza kuti nakasi anthu chikati chakafiratu suti chapsa yayi. Kodi imene ndimene mabodza kuti mugone tulo bwino bwino, maona ndi bodza. Linali bodza. Osati Amalawi sana ukondeni Nanga chifukwa zomwe mumapanga. Panopa chimene chikuchitika ndi chani? Chuchitika njani? Ife mmene timachoka, ndanena kale, economic data tells it all kuti ife economy timayinasi yali yabwino, ndalama zinalipo, anthu cost of living zonse zinali bwino. Ndi Chakuno Amalawi tachoka. anakulusani chifukwa chani? Ah, ah, adapromisa, kodi adapromisa tu zabwino? Nde ngati iniyo zanu mumapanga zinali Kodi zimene amapanga Munthu Amalawi ungataye kusadziwa. kwali chifukwa choona nkhanga manga. Amalawi kusadziwa. Nde panopa ayankhuleni amene akutimvera pa 2025. Ndinene Yeah, chonchi. 2025. Mwaona nokha, munadya mfulumira idzi zikati zidafira ngati kuti mango wapya, koma mwaona mangowa muli mbozi zokhazokha. Awa si mango oti tingadye, alephera. Nde 2025 ife tizangoyambira pamene dasira paja, inflation 8%, ndalama zakwacha, ndalama zakunja kumapezeka, fetereza kumapezeka mdziko muno, maphunziro ana kumapita sukulu, pano ana awiri ovutika, masukulu block kumamanga, imisewu kumamanga, ma technical college kumamanga, anthu kumapatsa malata subsidy timapatsa akuluakulu, anthu amamanga manyumba kumapatsa zimene, tizapitiriza zimenezo. Ndiyeno asankha okha, zili kwa iwo Amalawi, ife sitikuwakakamiza. Aona kuti- Osungwakamiza anthu. Takakamiza bwa? Aona okha ndi atonsewa, ndipo kutonse kuli zipani 9 ukuti ife ndipo zipani ziwiri zokha zimene sali mutonse, DPP ndi UDF. Ndi aona kuti kodi ino tsopano 2025 apitirirabe awo atonsewa kapena yayi. Zili kwa iwo Amalawi. Ngati afuna kuti dziko lino lipitire mmene likukhalira, tizizunzika mmene likukhalira, apitirire. Honorable Minister, Malawi amene akukumverani nkukuonerani padakali panopa, nchifukwa chani apitirizenso ndi 20, apitirizenso ndi Tonse? Kudusa 2025, pamavuto amene akumana nawo padakali pano. Pochoka muvuto lina lililonse, mumathanso kukumana ndi mavuto ena kuti muchoke imene kuyenda chitsogolo. Pofuna kukonza economy si zinthu za tsiku limodzi, mokuti ife ngati Malawi Congress Party, ngati tonse, sitikukamba za chisankho cha 2025. Tikukamba za nthawi imene tikuyenera kutumikira Amalawi. Tikudziwa Amalawi amavota, ndipo akavota amapanga chisankho. Anafotokozapo zimene akuti afuna adzapange. Nnakamba kale kuti amene sadagwiritse ntchito nzeru munthu amene ali nawo mpata, nkuteka nzeru alibe. Ndiye kuti anthu anene kuti ayi, muja munzeru mudangozisunga apa, koma mwina muli nazo, ndiye muzigwiritsa ntchito ulendo uno. Sizitero. Ndinguwapempha kuti moyo wina chakuti akadzalola kuti mudzakhale mboma, kaya Moyo wina? Ndikutero yankhulako, mudzayesetse kuti akayankhula anyamata aku university ngati a Robert Chasowa, musadzaphe. Akayankhula anthu aku ACB ngati a Issa Njauju, musadzaphe. Ndikupempheni kuti ulendo wina ukubwerawo musadzawanamize anthu za mafigures a inflation. Amalawi akamadzati agule magetsi, musadzabweretse kampani ina pakatipa yomapikula magetsi nkumagulitsa kwa Amalawi pa mtengo wodula. Ndikupempheni, anyamata anu moyo wina asamadzayende mdzikwanje. Amalawi zimene samazifuna. Pakadzapezeka ena apanga ma demonstrations, musadzaombere anthu 20. Zimenezo ndikupempheni kuti chakuti akadzalola moyo winawo, mudzakhale boma lotumikira anthu. Ndimalizire pamenepo. Tikupaseni mpata kuti mutseke tsopano ndi mawu anu akukhosi. Muja munamalize mawu akukhosi. Yeah, inunso tikupasani apa, timayankhano kwa Malawi. Nditseke. Yes. Ah. Ine nditsekanso mawu omwewa. Ndimuona ngati Okay. Ndimuona ngati akunkuyiwa ndi munthu wa Mulungu. Anayamba nkuti amakalalikira, koma ndikuona ngati kuti ndi mlaliki wa chinyengo, mlaliki wa chinyengo. Mneneri wonyenga. Ayi, palibe kanthu. Mneneri wa chinyengo. Palibe kanthu. Chifukwa chakuti no mmene ayankhulira kumapetoku, ayankhula kunamiza Amalawi. Mandimvetsetsa? Tiyeni tizinena chinthu choona chokhachokha. Kodi amene akuti adapha Chasowawo, mulandu wawo suli ku khoti? Kodi amene akulamula pano osawuza khoti apange conclude mulandu? Chifukwa chani? Nchifukwa chani mpaka na pano sitidamve kuti no boma ili limene limane kuti zero tolerance, rule of law, anthu amenewo amangidwa? Nchifukwa chani sitinamve mpaka na pano? Ifenso kuchokera ku chipani chathu cha DPP timafuna tidziwe chinachitika nchani. Amene muti za 20 July, tidziwenso chidachitika ndi chani. Komanso pamenepo Simadziwa? Tikufuna tidziwe rule of law. Munali Tidziwe, iyayi, tidziwe. Government is a system, ndi lileso lopatsirana. Abwera ena pano, abwera ena pano, koma ngati alowa government imo akudziwa kuti cholakwika chinachitika, apange afufuze. Kuliso nja ujenuku, ndani uyu, imedi wakumangocha, anaphedwanso konku kwa Nsundwe kuja. Afufuzenso zimenezo, kodi anamumpha ndi ndani? Kuli zambiri zimene zinafufuzidwa, zina zimene zikuchitika zoyipa mwayawo. Tikukamba panopa za 750 million US dollars imene inapita ku butchery, mpaka na palibe amene anamangidwa. Akuti attorney general ndalamazo zabwera, ndalamazi zinabwere mpaka na pano zinazo zikukanika kubwera. Analandira ndi ndani ndalamazo, ndipo wabweza ndi ndani? Chimanga chikupeza kuti chikupita kwa akuba, wanthu akuba ndi ndani mpaka na pano? Ndiye tikamanena kuti ino kunena kunyoza mbali nayi nkumapanga ya chimene Amalawi timene akufuna dziko labwino, dziko labwino, zinthu zizipezeka, ndalama zizipezeka, anthu asamabe, tidzilima, fetereza azipezeka. Dziko labwino akhoza kulipanga a DPP eti? Ifeyo tidalipanga kale dziko lino, linali Khala labwino? Linali labwino. Ndikumalizatu kumapeto. Yes. Linali labwino. Ndi apemphe iwowa, atsala ndi 2 years. Ngati angakanike kubweretsa dziko labwino, apange resign, asatitayitse nthawi yayi. Koma tikukhulupirira kuti sapanga resign, chifukwa sangapange resign. Mwaona mmene avalira, mavala suti ya black, nsapato, apulisha bwinobwino, bwinobwino, abwera pa galimoto chanchani, galimoto ya boma, mbendera petupetu, akudya, akusangalala, akudya mavwevuvwevu. Ndiyeno chabwino, simungapange resign, mupitirire pa 2 years pa, konzani zinthu. Inu mukakonza zinthu kuti tonse Amalawi zakhala osangalala, mudzatipangisa kampeni yathu ife a DPP kuti idzakhale yabwino. Koma tisamadzanene kuti chifukwa anthu kunjawo kunena kuti bola ni DPP. Mwanimvetsa? Bola ni DPP, tingobwereranso, bola ni chilichonse, bola ni DPP, mafuta amene mafuta akusowa ma filling station, bola ni DPP. Ndiye ife tifuna kuti kampeni yathu idzakhale yabwino. Tipatse, give us a challenge. Can you perform? You guys don't fail. Ndiye ife tikufuna kuti 2 years tikufuna ni zabwino. Konzani zimenezi, pezani forex, pezani kuti zinthu zitsike m'Malawi muno, sugar apezeke. Sugar ndi uyu akuti mapaka cement pano 20,000, cement wopanga Malawi muno 20,000, koma tili ndi boma pamene nthawi ya DPP cement uja timakula 7000. Konzani dzikoli. Chimene tikupempha kumapeto kwake, akonze dzikoli. Ine awawa ndikuwadziwa kwambiri. Ndakati kuti Amalawi adziwe kuti akunkuyu ndi anamalomba kuti chibale chake ncha mtundu wanji, nchibale chachikulu kwambiri, mwandimvetsetsa? Komano ndiapemphe. Chabwino. Ndapemphe kuti boma lawo akakonzenso. Chabwino. Zikomo. Amalizani, Honorable Minister, titseke program. Ineyo ndiwathokoze iwowa. Kumapeto kuno adekha, anayankhula modekha kumapeto kwambiri, koma zina ziya zokuti ati ndine mneneri wonyenga, sindiwayankha awa, sadakhalepo Mulungu awa, ayi. Koma ndimakamba za chikhalidwe cha wanthu chimene chimapangitsa kuti anthu anene zoti awa ayi. Nkhani imene tidzikakamba ku msonkhanoko, koma ndimazikamba ife anayankhulapo pano kunena zokuti chimene Amalawi akufuna ndi dziko labwino. Ndivomerezane nawo kuti mwayamba kufuna dziko labwino ndilo linanyansa. Nchifukwa mwayamba kufuna dziko labwino linanyansa ndi chiyani? Ponyansapo nakamba koyambirira, ndakondwa kuti mwabweretsa onyasitsawo amene adaononga dziko. Mwabwere awa, amayankhulira Amutharika awa, ndi Amutharika ndi timu yawo ndi amene anaononga dziko la Malawi awa. Katangale mwakamba za pamene muli nawo apa, awa ndi Amutharika. Mwakamba za umbava, ndimaonjezerapo za kupha wanthu, awa ndi boma lawo. Ndimaonjezerapo zomangoyenda mdzikwanje munsewumu, awawa ndi anyamata awo. Lidakhala kale silinakayankhula zimenezi anyamata awo ali panjapa nkuti timandzikwanje, awa alapawo. Nyekhwe sidatchulepo ife, awa ndi anyamata awo. Lerolo umboni ndi umene ulipo kuti kuchipani kwawo democracy kulibe, akumenyana awa. Akayendetse dziko kutiko? Ngati simukonza zimenezo, muyiwale, simudzingadzabwererenso dziko la boma la Malawi. Amalawi analengedwa ndi Chauta. Chauta sasekerera zinthu zanyansi, sasekerera zinthu zozunza chilengedwe chake. Mukamudziwe Chauta. Ngati mufuna Chauta adzakupatseni mpata tsiku lina, kalapeni kwa Mulungu, adzodalitsani. Mufuna ndiyankhe? Pameneponso nde pa msinziro pa programu yathu ya Hot Current ya lero la Mulungu pa 23 July 2023. Ndithokoze olemekezeka Shadrack Namalomba amene amalankhulira chipani cha DPP komanso amene amayankhulira president wopuma, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndakuthokozani, Namalomba, timati zikomo. Ayi, singathokoze. Chabwino, ndikuthokozeninso Honorable Moses Kunkuyu amene ndi mmayankhula m'malo mwa boma la Malawi kuti zikomo kwambiri chifukwa tinali limodzi mpulogalamu. Athokoza. Zikomo kwambiri. Kuchokera kwa ine ndevu zamwayi Wanderer Msisi, ndikuti pitirani kuonera mapulogalamu otsatira pakanema wanu number 1, timamunyadira kuti TTV. Mwakoma nonse and goodbye.